Mal ɛ Nuɛri. Canɛ thiaŋ kɛ mal gɔaa ta̱thi̱n ɛ kɛ canɛ ba kɛ mal wi̱ni ti kɔ̱kiɛn kɛ dɔ̱ŋ canɛ thiaŋ kɛ mal gua̱thni ti kɔ̱kiɛn. Ŋän bɛ ciötdä ba lar, ca la Duɔl Dɛŋ. Bɛ ciötdä dap kɛ ciötdä la dɔ̱diɛn bä mi la yuɔ̱thkɛ. Ca la Duɔl Ruɛl. Kɛn ciötkɛ da̱r wä tɔ̱ ŋän a go̱rɛ bä kɛ lar, by profession, bɛ ŋä cɔl Duɔl Ruɛl. By birth bɛ ŋä cɔl Duɔl Dɛŋ. Ɛn wut Cieŋ Waŋ. Kɛ ni ri cɔl Cieŋ Kɔŋ. Thok dun mi cɔl Digal Guɔn Wan. Min bä ben kɛ jɛ. Thiani tɛmɛ cär mi thaa 4 kɛ thiaŋ diɛw jɛ. Thaa 3 kulɔ kɛ thaa 4 kɛ thiaŋ. A ruac mi duŋ ti̱i̱t. Mi dɔ̱ŋ dee guic bä thil ma naŋ a thi̱n. Mi ŋäc yɔ dee duɔ̱ɔ̱r dee ŋɔ naŋ thi̱n. Kɛ kui̱n mɛ kä. Ɛ mi kua̱r represent kä kɛn diaal kiɛ bi kɛn represent kä kɛn diaal. Thiɛ min cä lar ɛ ɣän dhol Cieŋ Waŋ. Ɛn cä dapä. Cä dap sharing. Kä ka jak kɛ ni cɔl thok duel cɔl Cieŋ Nyarun. Cɛ na gɔrɛ bä so much detail. Bä kɛ put kɛ media. An bä ci an guan media kä lɔŋ. Ci an guan, oh, an guan media kä. An guan media kä ni mɛ kua media kua tok. Nɔ ci an guan live video kä. Tagɔ ba kä live video lɔŋ. Mɛ nhɔakä nɔ di duɔl record. I'm an old fashioned guy. Kɛn live video ni kɔn ben ni. Ci na ri ŋi̱i̱c kɛ camcorder. Di la yɛc kɛ ni kɛ. Ɛn di jɛ kɛ la mi cɛ kɛ live video. Ɛn da gu mi ti kuën mi puat kɛ. Kɛ baby shower mi lɛl kɛ. Kɛ fundraising mi lɛl kɛ. Small stuff like that. But gua̱n ti ŋuan lɔŋ an nɔŋ bä record ni duɔr. Tɛ na luaak Kuɔth yɔ liŋ ni ruac Kuɔth mi gɔaa. Ba record. Tɛ ni di kɛn kɛn a gɔaa bä kɛ record. A kua ben kä min bä kɛ video. Ci min ca lar ni di lar dɔŋ thil mi dɛŋ naŋ thin ruac mɛ. Ba naŋ ŋä thin gɔaa dharɛ. Ca lar ni wä yes, ina an wut Cieŋ Waŋ. Kä ka jiɛk. Cä dap sharing kɛ Cieŋ Nyarun. Rɛy ka jak. Min bä lat kɛ kui̱n ɛn da̱rä wä ti. Cieŋ luɔ̱ŋ ni kɛ. Cieŋ luɔ̱ŋ ni kɛ ŋak ji̱n ti kɛ dor. Ikiɛ ŋak, you know, ti kɛ cuɔ. Ci jɛn bä kam. Bakɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ nɛn. Ca nɛn ni yɛn dap yɛ. Ca nɛn ni tin ci yɛ kuɛn. Ca nɛn bä ni tin ci a dap kɛ yɛn diaal ci a dap yɛn diaal. Yɛn diaal bä. Ci a na luth rɛy tɛk dun bä. So ca nɛn kɛn yɛ diaal tɔ mɛ la kɔn a lar kɔn wä rɛy jɔk guic kɛ na. So ca nɛn bä ni tin ci wä muun ti la loved ones. But mɛn kɔl lar jɛ nɛ mɛ lar yɛ nyiri da̱rä. Ram kɛl tëë kɛ Fort Worth, Texas. Nya ga̱y ni buk kɛ mani dhɔl. Nya thɔn nyɛ lɛbä kɛ man ɛn North. Ɛn a cɔl ɛn North kɛ nyaadɛ mi dap kɛ jɛ. Dap kɛ tet kɛ da. Kɛ wec mi cɔl Northfield, Minnesota. Cu liŋ ni cɔl ɛn North. Min kual cɔl ɛn North kɛ jɛ liŋ ni tɔn ɛ ba kɔ North Minnesota. Kä Minnesota tiɛ kɛ North. Ɛ duŋ gal liŋ di cɔl ɛn, but we're gonna put together, you know, ɛn North. Cɔl ɛn mat kɛnɛ North kɛɛl. Ti ciöt man di̱t ka̱n ɛmɔ. Mɛn ɛn tämɛ ka̱n ɛmɛ cɔl ɛ Nyan Wi̱i̱r. Ni Nyan Wi̱i̱r kuɛ cin kuɛ ni ciöt Nuɔ̱ɔ̱rä dee Nyan Wi̱i̱r. Ka̱n ɛ ciöt ɛ ɛn ɛ North. Ni nɔ ɛn ɛ cɔl ɛ man ɛn ɛ North. So min dee la̱r yɛn da̱rɛ wä. Ji̱n nya thɔt, ji̱n nya ga̱a̱c. Ci min te lar nɛn ɛn ɣöö yes, ca yɛ nɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Wi̱c guurun cɛ nɛn. Kɛ ɣöö ram mi tiek kä Texas, ram mi tiek kä Des Moines, Iowa. Kamdun kiɛ kamnikun. Tëëkɛ tha̱a̱ŋ bä ŋuan kärɔɔdiɛn. Mi ci gɛr mäth dee tekɛ tha̱a̱ŋ bä dɛk. Mi ci gɛr mäth dee tekɛ tha̱a̱ŋ wäl. Mi ci gɛr ɛlɔ̱ŋ dee tekɛ tha̱a̱ŋ bä dɛk. Kualɛ wänɛ. Instead of bia lɛlɛ back and forth, back and forth, ba kucɛ gaatkun kɛ cɔɔkun kɛ manikun. Kɛ mani nɛy ti loved ones tin cu mun. It is not necessary. Cɛ rɔ lot kɛ nɛy, cɛ rɔ lot kɛ yɛ. Kä cɛ rɔ lot bä kɛ Kuoth in pal yɛn. Mi cɛn Kuoth bä cɛn a bi nöŋ thi̱n bä. 'Cause I have nothing to do with this Kuoth. Duŋni ɣöö ci min cä lar ɣän kam wecdun te ni yɛn kɛ tha̱a̱ŋ bi ŋuan kärɔɔdiɛn. Mi ci gɛr mäth dee inaŋ tha̱a̱ŋ da̱ŋ wäl, mi ci gɛr ɛlɔ̱ŋ dee inaŋ tha̱a̱ŋ bä däk. Nyaga̱a̱c jiɛn kä Fort Worth, Texas. Wär kä Des Moines, Iowa, kä ŋäci Iowa like the back of your hand. Nyathɔt jiɛn kä Des Moines, Iowa. Wär kä Fort Worth, Texas. Ku yɛ rɔ bar bia rɔ cu bar thiäkä. Ku yɛ rɔ kac bia rɔ cu kac thiäkä. Ku yɛn ɔ kueth bia cu kueth in person ba yɛ guic a neighbor kun. So please, min ba kä nɛmɛ ɣöö yɛn da̱r rɔ diaal ti yɛn kɛ gua̱a̱th rɛy tɛkädä. Ti yɛn kɛ gua̱a̱th rɛy tɛkädä. Cɛn kɛ min ti yɛn kɛ gua̱a̱th kä Nuäär ni kɔ̱kiɛn. Ɛ ɣän inɛ, do us a favor. Kɔn Nuäär in kɔ̱kiɛn. Kɔn ji̱ kɛn in kɔ̱kiɛn. Wiaa gua̱th a ti yɛn thi̱n ɔ. Kɔn kam wecdun. Ji̱ ni da̱r rɛw cɛ kɛ naŋ. Ɛ mi ciɛ kɔt kɛ riɛn nhial bä. Dɔ̱ŋ dee naŋ ni ji̱ tha̱a̱ŋ da̱r rɛw kiɛ tha̱a̱ŋ kɛl. Kɛ mi ciɛ gɛr bä. Kɛn tha̱a̱ŋ da̱ŋ wäl kärɔɔdiɛn. Ɛ my last conclusion a kɔlar. Mi cien order ni yɛ. Duŋ nɔ ram bi nyɔk ben kä live video kɛ kui̱ raar dɔ̱diɛn. Bi ŋa̱c inɔ ci duel Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛl ɣöö cɛ wä kä ji̱. La wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci kɔn bi cieŋ like this. Ɛn ɣöö bi kɔn jiɛn kä ŋak, bi kɔn jiɛn kä ŋak, bi kɔn jiɛn kä ŋak, bi kɔn jiɛn kä ŋak. That's not what we came here for. Ci jɛn mission ɛnɔ lät Kuoth wi̱c muɔ̱ɔ̱n kä jɛ. Otherwise dee cu däk long time ago. Cɛ ni kä Gomorrah kɛnɛ Sodom ëë cɛ däk. Every single person have a purpose on this world. Kua gat mi duŋ tin mi pay dap walɛ tëëkɛ purpose. Mëë ca Jeremiah jiök ni Jeremiah ci mɛk ni ji̱ muɔɔr ka̱ny ni kɔn dap a ɣöö tëëkɛ purpose. Everyone have a purpose. Kä jɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ mi ciɛ kui̱c ni ɣöö thil i̱ purpose. Nɛy tin ci ni wi̱c muɔ̱ɔ̱n bi ŋa̱c tɛkɛ purpose. Gaat ku tɛkɛ purpose. Ɛ jɛn kɛ Kuoth kuɔk ala kam ji̱ kɛ jɛ mɔ. Ɛ cäŋ tɛmɛ cɛ naŋ rɛy yɛn ciɛ duru. Ɛ ɣöö ca lar ɛ bi tuɔɔk nɔnɔ bi tiek wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Bɛ thɛr ram bia dɔɔr raar. Kɛ kɛn kuth cia ben jek ti i̱ te yɛn kɛ kuth kɔ̱kiɛn bä. I̱ ci jɛn Kuoth ci maran ŋi̱i̱c raan kiɛ gua̱ran kɛ ŋi̱i̱c raan. I̱ ci ka kuth media kä. Yeah. Kä diɛw jɛ. Lɛn Kuoth lɛn la päl. Kä lɛn kuth tɔ lɛn kɛ la päl bä. A raa lɛn te baaŋ nɔnɔ. Lɛn la kuɛn bok. Lɛn la kuɛn bok mi na lɔ kɛ space kä jɛ. Bok scientist ni lɛn la kuɛn. Lɛn bok wurä lɛn la kuɛn. Please. Luakä nɛy kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri tin kɔ̱kiɛn. Nɛmɛ wi̱nɛ kä nɛy kɔ̱kiɛn bä. Tin kuɛ kɛ jɛ ɣöö jɛ social media kɛ kuëth jɛ the best thing. Guɛ jɛ ciɛ the best thing. Ɛn i̱ bia tekɛ mal. Kuoth malä bɛ te kɛɛl kɛ yɛn diaal. Kuoth malä bɛ Ti kɛɛl kɛ ram dɔ̱ŋ cä lɔcdɛ ja jiɛpä. Kɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r ca ja nhɔk kɛ ni diaal. But lastly, ci min cä lar ni gɛr a rɔɔdun. Ŋak wä kui̱c ŋak. Mi ciec ɛnɔnɔ kua päl from today.